President Profesa Arthur Mutharika masanano alandira makalata okazembe kuchokera kwa kazembe wa ofesi ya bungwe la African Union yakumwera kwa Africa Mai Hilda Suka Mafudze. Malingana ndi kalata yomwe atulutsa unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, President Mutharika alandira makalata awa 2 koloko masanano. Nduna za mtengatenga ndi zomangamanga Japi Mhango yatsimikizira anthu mdziko muno kuti ntchito yomanga msewu wochoka ku Crossroads kukafika kufupi ndi mlatho wa Lilongwe itha pomafika mwezi wa Oktoba chaka chino. Ndunayi yanena izi pomwe inakaona momwe ntchitoyi ikuyendera. Bidisi Mwape wafika ndi ripoti. Paulendowu zinadziwika kuti ntchitoyi yachedwa chifukwa cha vuto la ndalama komanso kuchedwa kwa makampani monga Waterboard kuchotsa mapaipi awo m'malo omwe msewu udutse. Mawu ake atayendera msewu, nduna za mtengatenga a Japi Mhango anati sokhutira kwenikweni ndi kuchedwa kwa ntchito yomanga msewu. Komabe iwo avomereza kuti izi zachitika kwakukulu chifukwa cha vuto la ndalama. Mhango ati boma likonza mavuto a ndalamawa ndipo auza akuluakulu a Waterboard kuti achotse mapaipi awo pa msewu mwamsanga. Ndunayi yatsimikizira kuti pofika Oktoba msewu ukhala utsegula ndipo galimoto zidzitha kuyenda. Titaonera kuti ntchito ikuchedwa. Kwamonga ndanena kuchedwa kusuti contract of kuti achedwe, ifeso ngati kuboma tathandizira kuti achedwe for ndalama zimene kuti mpatse sinampatse kuti ntchitoyo ayende nayi machawe. Komanso amene usokoneza ndimene andika zinthu zawonso mu road reserve zimene zikuti kwapempha achotse kuti ntchitoyi iyende mwachangu. Chikumbo chaine kuti ntchito imene ikamafika muna mu Oktoba kuno kukhale msewu utautsegula kuti magalimoto akuyenda. Ntchito zazing'ono ngati kuya ma drainage ndi zazotero titamapanga msewu utatsegula. Ndikufuna ndionetsetse kuti muna mafika mu Oktoba kuno, Oktoba November, msewu niwo tautsegula magalimoto azidutsa. Mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Roads Authority a Joel Longwe ati pakadali pano boma lakhazikitsa ntchito zosiyanasiyana kuti atsegule mizinda ya mdziko muno pomanga misewu yabwino. Alongwe ati khumbo la boma nkuonetsetsa kuti makilomita 20 a misewu yochoka m'matauni akhale oyenda galimoto ziwiriziwiri. Ku Blantyre kuchoka Palunzu ma designs are already in place. Tawa designs kuchoka Palunzu kafika paka Ndodo Corner Shop Jewel College pompa mwana tupita kutenda kuti base contractor agwire ntchito imene. Ntauni kuchoka pa PMF naenda pa CCP ukafika mpaka na pa Kamucento Hospital designs atakare tupangaso capacity improvement na ninaso nena kuti kuchambira pasana ukafika mpaka na kuchiteze Jewel College majani already in place. Pompano government already passed the budget ndama zilimu budget ya chaka chino tiyamba upanga procure ma contractors ma consultants. Ntchito iyo mwa kuigwira ndi ndalama zochokera ku boma la Malawi zokwana 13 billion kwacha inayamba mwezi wa Mei chaka chatha ndipo imayembekezeka kutha mwezi wa Mei chaka chino. Pakadali pano ntchito yomanga msewu ayiwonjezera masiku ndipo ikuyembekezeka kudzatha pa 30 December chaka chino. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wati mchitidwe woongola matupi otchedwa yoga ungathandize anthu aku Malawi kulimbana ndi nkhawa, kupanikizika maganizo komanso matenda obwera chifukwa cha moyo wa tsiku ndi tsiku pamene ukulimbikitsanso moyo wa thanzi komanso okhazikika. Kazembeyu a Amaram Kuja anena izi ku Lilongwe pamwambo wa yoga okonzekera tsiku lokumbukira yoga omwe udzachitike pa 21 June. Zambiri mulipotire. Amaram Kuja ati yoga tsopano yakhala mu gulu lolimbikitsa mgwirizano, thanzi komanso mtendere pakati pa anthu a m'mayiko ambiri. Agujar ati kupatula kulimbitsa thupi, yoga imalimbikitsanso kugwirizana pakati pa thupi, maganizo ndi moyo wa munthu. Meya wa mzinda wa Lilongwe, Kansala Peter Alex Banda, wati mchitidwe wa yoga ungathandize kulimbikitsa moyo wa thanzi komanso mtendere wa maganizo pakati pa anthu okhala mu mzindawu. Abanda ati mwambowu ukuonetsanso ubale wabwino umene ulipo pakati pa Malawi ndi India ndipo ntchito zokhudzana ndi chikhalidwe komanso thanzi zikupitiriza kulimbikitsa mgwirizano pakati pa mayikowa. Ndopindulira Malawi chifukwa chonena kuti
ubale wathu makhala zoti kukulira mukhoza kuona kuti ndapezeka pano iwo apezeka pano ubale wathu ndikuti kukhala zoti kupitirira kukula pakati pa India ndi Malawi so sizopindulira ine ndekha choti ngati ine ndili pano ndikuyimira Malawi ngati wali pano kuyimira India so ubale wathu ukhala waukulu kwambiri pakati pa India ndi Malawi. mwambo wa yoga okonzekera chikondwererochi womwe unachitikira pa National War Memorial mu mzinda wa Lilongwe unakopa anthu okonda yoga, anthu aku India komanso anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe omwe anatenga nawo mbali mu masewera olimbikitsa thanzi. Bungwe la Food Agriculture Organization FAO lapereka malo ochitirapo zinthu za nyengo omwe wamanga kumene ku nthambi yona zakusintha kwa nyengo ku sukulu ya aphunzitsi ku Phalombe. Mlembi mkulu wa munduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Dr. Meshek Mutali wati malowa akuyembekezeka kulimbikitsa kalondolondo wa nyengo komanso kuti anthu adziwe zambiri za nyengo mderalo mosavuta. Mese Zamawa walemba ripotiri. Pamene dziko la Malawi likupitirirabe kukumana ndi nyengo zoopsa monga kusefukira kwa madzi, mvula ya nthawi yayitali, mphepo ya mkuntho ndi mvula ya mkuntho, maboma monga Phalombe adakali mgulu la maboma omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi ngozezi. Zochitikazi zikupitirirabe kukhudza ulimi, madzi, zomangamanga, thanzi la anthu komanso chitukuko cha chikhalidwe cha anthu. Pakutero chiziwitso chodalirika cha nyengo ndi chofunikira kwambiri kuposa kale. Mlembi wamkulu wa munduna zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Dr. Meshek Mutali wati malo atsopanowa akuyembekezeka kulimbikitsa kalondolondo wa nyengo komanso kuti anthu azidziwa zambiri za nyengo. Ndi chinthu chofunikira kwambiri kulandira mphaso ngati imeneyi kukhazikitsidwa kuno ku Phalombe komanso pano pa Phalombe Teacher Training College chifukwa tizilandira uthenga mu nthawi yoyenerera mwina ngozi za nyengo zisanachitike pa chizungu tingana kuti timely forecasting, reading to timely actions. Pazikhala ndithu kuti mwayi okonzekera kuti utha kuthawa, utha kupulumusa moyo, utha kupulumusa katundu because uthenga kuti mwina kukubwera na mondo kapena kubwera madzi osefukira wakupeza nthawi yabwino. Ndi chinthu chofunikira kwambiri choti ngati Malawi komanso kuno ku Phalombe tichilandire komanso tichiteteze. Bungwe la Food and Agriculture Organization FAO ndi lomwe lamanga malowa ndipo oyimirira bungwe la FAO muno Malawi Ali Said Yusuf ati ntchitoyi ndi yofunikira kwambiri polimbikitsa kusonkhanitsa komanso kusanthula nkhani ya nyengo ati popeza kudziwa za nyengo kumathandiza kukonzekera komanso kupewa zinthu zina zomwe zimathandizira kuchita ziganizo zabwino. DC wa boma la Phalombe Amakina Gama wati alimi anderali akuyembekezeka kupindula ndi njira zopezera chiziwitso chodalirika cha nyengo zomwe zidziwasogolera pa zisankho pa nkhani ya ulimi wawo. The station imeneyi ithatitsa kwambiri ku Phalombe kuno. Poyamba tinalibe chifukwa chake mwina ngozi zikabwera zimatichita affect kwambiri. Madzi osefukira akabwera timakhala mavuto nthawi yambiri koma panopa tili ndi chikhulupiriro kuti ndi weather station imene talandirayi ndiye kuti anzathu oziwa za nyengo azitiuza msanga ndipo akatiuza ifenso ngati anthu aku Phalombe kuno tiziona kuti tilowera kuti malo mwathu muti ni evacuation centers mmene zikavuta timathawirako. Ndiye kuti with this ndi weather station imeneyi tiziauza anthu athu kuthawa msanga. Padakali pano nthambi yona zakusintha kwa nyengo ili ndi ma weather station 23 mdziko muno. Mercy Zamawa, MBC, Phalombe. Bungwe losamalira zachilengedwe la Sustainable Cape Maclear kumangochi lakonza ndondomeko yolimbikitsa mawanja kuvyala mitengo m'madera ozungulira nkhalango ya Lake Malawi National Park komanso nyanja ya Malawi pofuna kulimbikitsa mchitidwe osamalira mitengo ikadzalidwa. Mtsogoleri wa bungweli a John Banana wati ndondomekoyi ithandizira kupulumutsa mitengo yomwe ayidzala. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti pali kudalirana pakati pa anthu ndi chilengedwe, bungwe la Sustainable Cape Maclear
lomwe limagwira ntchito zosamalira chilengedwe ku Cape Maclear m'boma la Mangochi lati ndondomeko yolimbikitsa anthu kudzala mitengo m'malo ozungulira malo awo alikonza pofuna kukhazikitsa khalidwe la umwini ndi cholinga choti azisamalira mokwanira. Mtsogoleri wa bungweli John Banana wanena izi pa msonkhano wa adindo omwe bungweli linayitanitsa ku Monkey Bay pofuna kukambirana ndondomeko zakagwiritsidwe ntchito ka zachilengedwe zopezeka mu nkhalango yotetezedwa ya Lake Malawi National Park, zomwe ndikuphatikizapo kuunikanso ndalama yomwe anthu amapereka kuboma akafuna kutola nkhuni mu nkhalangoyi. Abanana ati mu ndondomeko yopyala mitengo pa banja lililonse, mabanja adzipemphedwa kupyala mitengo 15 khomo lililonse, ndipo bungweli lidzipereka matumba 2 a fetereza ku banjalo. Mukudziwa kuna kuti Lake Malawi National Park ndi pakiso yokhayo imene imalola anthu kukhalamo. Ndi adindo amene tinayitana kuti tiyambese kukambirana kapenanso kuunikira kuti zachilengedwe zimenezi zomwe timagwisa tsiku ndi tsiku tipanga bwanji kuti tipitizebe kugwisa ntchito tsiku ndi tsiku komanso uku tikutani tikuzisamalira. Ndi timafuna tibwere pamodzi timvane bwinobwino kuti maganizo amene aliyense amene ali nawo tipereke kwa anthu ene adindo ngati ku Department of National Parks and Wildlife. Bungweli lati kupatula ntchito yopyala mitengo likhalanso likuyamba ntchito yotolera zinyalala kawiri sabata iliyonse m'madera ozungulira Monkey Bay ndi Cape Maclear galimoto ziwiri za bungweli zikafika. Pothirapo ndemanga, mkulu wa nthambi yoona nyama zakutchire mchigawo cha Upper Chire Mark Philip Mwithokoma ayamikira bungweli kamba ka ndondomekoyi ponena kuti kusamalira mitengo lakhala lili vuto lalikulu mdziko muno. Kwambiri ifeyo ngati ku Lake Malawi National Park malinga ndi ndondomeko zimene anakhazikitsa boma, chinthu chimene amaloledwa anthu panopa kuti atenge mu National Park ndi nkhani za nkhuni komanso uzu. Akamatolera nkhuni timalola azimayi okha kuti akatole nkhuni, andi azimayi akamapita kutola nkhuni amayenera kutenga ma permit. Akamatenga permit amayenera kupereka ka fee, panopa fee ndi 50 kwacha, yomwe panopa pamene tikupanga develop resource use guidelines tifunanso tiunike nkhani ya mtengo umenewu. Bungwe la Sustainable Cape Maclear linakhazikitsidwa mchaka cha 2015 pofuna kupititsa miyoyo ya anthu patsogolo ku Cape Maclear kudzera mu ntchito zosamalira chilengedwe, luso komanso kuchita ubale ndi magulu osiyanasiyana pofuna kutukula miyoyo ya anthu komanso kutukula ntchito zokopa alendo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mito yake. President Mutharika alandira makalata au kazembe kuchokera kwa kazembe wa ofesi ya bungwe la African Union ya kumwera kwa Afrika masanano. Boma lati ntchito manga msewu wochoka ku Crossroads kukafika kufupi ndi mlatho wa Lilongwe itha kufika mwezi wa Oktoba chaka chino. Ndipo nthambi yoona za migodi yalimbikitsa atolankhani kuti azilemba nkhani zolondola zokhudza migodi. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Gulu la mbelwa women motsogozedwa ndi makhosikazi linachititsa chikondwerero cha chikhalidwe m'boma la Mzimba ndi cholinga chofuna kulimbikitsa amayi kukhala odzidalira paokha pachuma mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 ofuna kukhala ndi chuma chokwanira komanso kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu. Zambiri mulipotili la Chikondi Pompi lomwe akuwerenga ndi Ludovico Nyirenda. Pamwambowu inkosikazi mbelwa yalimbikitsa amayi bomali kuti adzikhala ogwirizana komanso kuchita malonda kudzera m'magulu ngati njira imodzi yopezera chuma chokhazikika.
patika kumana kawiri tikuuzana ma problems titha kupeza ma solution olo njira zonena kuti zingathe kutithandiza kuti tikhale limodzi. Chifukwa tikakhala kuti tikuganiza chinthu tikupanga chinthu chimodzi osaunjikana osathandizana osapasana nzeru pena pake umaperewerabe. Ndiye tikamakumana chonchi tikuona kuti ukukuli issue timatha kukhala pasi tione kuti amene angathandize ndi ndani. Imene ndi tilili apa tili ndi azimayi amene atithandiza ma coordinators kupanga zinthu timayendera songa anthu amene ajawa kuona kuti ni njira ziti zimene angatithandize ndi ma issues amene tukhala nawo ma areas athu. Mkulu woona za malonda ku khonsolo ya Mberwa Chimwemwe Sichinga wati khonsolo ya Mbomali ikhala ikuthandiza mayiwa powapatsa maphunziro akayendesedwe kama bizinesi komanso kapezedwe ka misika yabwino ya katundu wawo. Nde ifeyo ngati aku trade ndi cholinga chathu kuti tizitha kuwathandizira anthu kuti athe kulembetsa ma business yawo komanso kulembetsa cooperative kuti azitha kupanga business yawo. Cholinga cha mwambowu womwe udasonkhanitsa amayi komanso atsogoleri a madera osiyanasiyana chinali kulimbikitsa amayi kukhala odzidalira pachuma komanso kukweza miyoyo ya mabanja a mboma la Mzimba. Ophunzira a chaka chomaliza omwe amaphunzira degree ya ukadaulo khudza mafuta galimoto ndi gasi mwazina ku Malawi University of Science and Technology MUST awapempha kuti akhale anthu okwanitsa kupeza mayankho amavuto pomwe agwiritse ntchito zomwe anaphunzira akapita kuyamba ntchito. Mmodzi mwa akuluakulu ku National Oil Company of Malawi NOCMA Prescott Nkata anayankhula izi ku Blantyre pa msonkhano omwe ophunzirawa anakonza. Zambiri mulipotiri. Mmodzi mwa akuluakulu ku National Oil Company of Malawi NOCMA a Prescott Nkata anati zomwe anthu aphunzira zikugwirizana ndi fundo za NOCMA. Kamene skulu ya ukachenjede ya MUST imapanga run ya degree ya petroleum and gas ndiyo funikira kwambiri ku company ya NOCMA. Chifukwa chake tabwera kuti tiachite support ma students amene akumaliza maphunziro awo zokhuzana ndi mafuta ndi gasi. Chifukwa iwowa ndi amene akhale atsogoleri amawa amene agwira ntchito ku NOCMA kuthandiza kuti dziko lino lipite patsogolo kumbali yokhala ndi mafuta okwanira. Ndipo bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA linati mu nthambi muli mavuto osiyanasiyana omwe ophunzirawa angapereke mayankho. Fitina Konje ndi mmodzi mwa akuluakulu ku MERA. Tikwaona ngati ophunzira chabe tikwaona ngati anthu amene pompano azapezeka kuti akugwira ntchito zosiyanasiyana kaya makampani awo kapena kulowa mu makampani ena mu energy sector. Choncho tabwera kuno kuti tigawane nawo so iwo satiziwe bwino zimene timapanga ngati regulator wawo kapena oyang'anira sector imene ya energy komanso ifeso timvesese ma ideas amene ali nawo. Monga mukuziwira pali pena ndi pena ndithu mdziko mwathu kuno mbali ya energy pamene tikufunikabe zeru zinazo akunyamula ndi ana amenewo. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya Ndata ku MUST Achikondi Chisenga akufotokoza kufunika kwa chionetserocho. Ifeyo ngati ku MUST timaphunzitsa ana ukadaulo wa za petroleum, oil and gas osiyanasiyana wankalasi. Komabe wonjezera kuti anawo timaphunzitsa ukadaulo koma anawo amayenerabe kudziwa zinthu zina ndi zina zimene zimachitika mu industry ya petroleum. So ifeyo takonza symposium imene iyi kuti tapange expose anaja ku zinthu zosiyanasiyana komanso tapange expose ku ma players amene alipo mu petroleum industry. Ishainesu Mponda, President wa MUST Petroleum Society, akuti iwo ndi wokonzeka kuchita zomwe aphunzira. Malinga ndi zomwe taphunzira ndi zonse zomwe tikuziwa kukhuzana ndi field yathu ya petroleum imeneyi. Timafuna tikhale nawo pansi aziwe zomwe timapanga zomwe tikuziwa ndiponso mmene tingagwirire ntchito mu makampani awo komanso ndi zomwe tingapindulise Malawi. Tikamaphunzira zomwe akupanga iwo kuti tifanize ndi zomwe tikuziziwa kuti tikapita kunjako
tikapange zinthu zolongosoka ndithu. ophunzira 13 akuyembekezeka kumaliza maphunziro awo chaka chino kuchokera ku maphunziro okhudza sayansi ya mafuta ndi gasi mwazina. Naomi Kamuyango, MPC Blantyre. nthambi yoona za migodi yalimbikitsa atolankhani kuti azilemba nkhani zolondola zokhudza migodi kamba kuti ntchito za migodi zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino. Izi azinena pa maphunziro a tsiku limodzi a mamembala a bungwe la atolankhani olemba za malonda la Association of Business Journalists ABJ ku Lilongwe. McDonald Shwayula walemba ripotiri. Pamaphunzirowa akuluakulu ati migodi pakali pano imapereka pakati pa 1 mpaka 2% ya chuma chonse cha dziko la Malawi, koma pali kuthekera kuti ntchito za migodi akazikonza bwino dziko la Malawi lidzapindula kwambiri. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za migodi a Martin Nkasala anati olemba nkhani ndi ofunika kuti akhale omvetsa za migodi kuti adzitha kutambasula bwino polemba nkhanizi ndi kufotokozera anthu m'dziko muno. Naona kuti tipange maphunziro amenewa kuti anzathu ino amene mmalemba kufufuza ndi kugawa nkhani mutengepo gawo lalikulu, chifukwa timakhulupirira kuti anzathu amene mmagwira ntchito imeneyi ndino abwenzi achitukuko. Tikufuna kuti tigwire nawo ntchito because muli ndi gawo lalikulu lodziwisa dziko kuti kodi chikuchitika ndi chani kumbali ya migodi, chifukwa nthawi zina kumakhala kusamvetsesa kuona ngati kuti palibe chimene chikuchitika kapena palibe chimene boma likuchita kumbali imeneyi, kapena boma likatenga mwina njira zina zake zothandizira kuti mbali imeneyi kukonzako zinthu, pena pamapezeka kuti mwina uthenga umene kupita kunjawo ndosiyana ndi cholinga chimene boma likupangira. Komanso mmene nanenera mu Chingerezi muja, mbali ya migodi ndi mbali yokuti mwina ndi ya science kwambiri, ili ndi mawu amene magwirisa ntchito ena ake. Inuyo anzathu atolankhani muli ndi kuthekera kwakukulu kokutha kuphwanya uthenga umene uja kuti munthu wina aliyense akathe kuumvetsa. Ndi chifukwa chake tinaona kuti ndikofunikira kuti tithandizane kumvetsetsa kuti kodi nkhani za migodi zimayenda bwanji. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu oona za chilengedwe ku nthambiyi Amphatso Chikoti anati makampani ogwira ntchito za migodi ayenera kutsatira malamulo osamalira za chilengedwe asanapatsidwe chilolezo. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la atolankhani olemba za malonda ABJ Alex Banda anati maphunzirowo akufuna kupatsa atolankhani luso lomvetsa bwino komanso kufotokoza nkhani za migodi momveka bwino kwa anthu. Ngati bungwe la Association of Business Journalists tipange mgwirizano ndi nthambi imeneyi ndi cholinga choti atolankhani athu pansi pa bungwe limeneli alandire maphunziro amenewo, chifukwa choti atolankhani omwe amalemba nkhani za malonda komanso zokhudzana chuma ndokhawa amene angapereke chithunzithunzi chabwino kwambiri kwa anthu omwe akubwera kudzachita malonda awo mdziko muno komanso kampani zomwe zidzachita malonda awo mdziko muno. Nde potengera kuti ntchito za migodi ndi zimene zili nsanamira imodzi yoti dziko la Malawi litukuke pa chuma, tinachiona kuti nkofunika kuti atolankhani athu pansi pa bungwe limene la ABJ akhale ndi ukadaulo umenewu ndi cholinga choti afikire ndithu anthu komanso kampani ndi anthu akunja omwe atha kudzachita ntchito zawo za malonda mdziko muno. Akuluakuluwa ati boma lili ndi chiyang'aniro kuti gawo la migodi likuyembekezeka kukwera kufika pa 10% ya chuma chonse cha dziko lino pofika mchaka cha 2030. McDonald Chwayula, MPC Lilongwe. Munkhani za masewero, kampani ya Premier Bet Malawi yati ili ndi chidwi chofuna kutukula masewero aziphona zonyamula zitsulo mdziko muno ndi cholinga choti anthu ambiri ayambe kupikisana komanso kuonera masewerowa. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ku chigawo chakumpoto a Veston Kambalame ndi wanena izi kumzuzu pamapeto a mpikisano wa ndalama zokwana 6.2 miliyoni kwacha zomwe kampani inapereka ku bungwe loyendetsa masewerowa ku chigawochi. Ludovico Nyelenda wadza ndi zambiri. Itathandiza ndi ndalama pa mpikisanowu chaka chatha, kampani ya Premier Bet yachitisanso mpikisano wa ziphuna zonyamula zitsulo chaka chino mu mzinda wa Mzuzu.
mpikisanowu unabweretsa pamodzi amuna 9 ndi akazi 6. Mmodzi mwa akuluakulu a kampaniyi ku chigawo cha kumpoto anati anakhutira ndi momwe mpikisano wa chaka chatha unayendera, ndipo n'chifukwa chake anabweranso chaka chino. Akambalame anatinso kampani yawo ndiyozipereka kutukula masewerowa ndi cholinga choti anthu mdziko muno awadziwe ndipo apindulirenso anthu ambiri momwe alili masewero a mpira wa miyendo ndi ena. Yamba ndinene kuti ifeyo ngati akulimi abeti timafunisisa kuti masewero awawo onyamula zisulo akhale amodzi mwa masewero akuluakulu mu Malawi muno. Chifukwa choti nthawi zambiri masewero anthu amatenga ngati ongotaisa nthawi m'makwalalamu, komano ife tikufuna tenge masewero akhale pamapo. So tikamapangisa mipikisano ngati kampani timapindula. Baito wa pampando wa bungwe loyendesa masewerowa ku chigawo cha kumpoto anenani sawasawa anati mpikisano wa chaka chino unali wovuta kwambiri komanso wapamwamba. Kusiyana kulipo kwakukulu kwambiri iwane tikaona ku nkhani ya dipo limene opikisana amanyamula pakutha pa mpikisano. Chaka chatha kadipo kanali kocheperapo kuyerekeza ndi chaka chino dipo limene ndakambira ndi 1 million. Chaka chatha dipo lake number 1 amachoka ndi 750,000 kwali. Ataunkhesa zonse Pyora Harawa yemwe anachita bwino kuposa amuna onse pa mpikisanowu ananyamula makilogramu 1,833 ndipo anati ndi osangalala kamba kakupambanaku pomwe Miriam Muhango yemwe anapambana onse kumbali ya akazi ponyamula makilogramu 918 analangiza atsikana kuti alowe nawo masewero ndipo onse analandira mendulo. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Tikatele tamaliza nkhani zathu masanano koma sinasiyane nainso mito yake. President Mutharika alandira makalata ukazembe kuchokera kwa kazembe wa ofesi ya bungwe la African Union ya kumwera kwa Afrika masanano. Boma lati ntchito manga msewu wochoka ku Crossroads kukafika kufupi ndi mlatho wa Lilongwe itha kufika mwezi wa Oktoba chaka chino. Ndipo nthambi yoona za migodi yalimbikitsa atolankhani kuti azilemba nkhani zolondola zokhudza migodi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, masana opambana.